Азыр ол үйге келеді де, есікті ашады. Сол кезде оның ойын ештеңе жоқ. Лай, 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 лай деп әнді айтып қойады шығар. Сол кезде мен үйге ақырын кіремін да, мұна жақтан. Уа! Қала қорқышты болды ма? Оның дәзіресі жады. Депті шаңғырықта жіберетін шығар. Жоқ, болмайды, болмайды. Қалай істесеге? Ойлан, Қасбек, ойлан. Ол үйге кіріп келген кезде, мен төсектің астына тығылып қалсам. Болмайды, мынадан қорықпайды ғой. Не істесем екен, а? Әй, Қасбек. Во! Болмайды! Тү! Не істесем екен, е? Әй, ойлан! Әй, мұна! Әй, мұна! Бағына бір тап! Әй, сен! Бекер Қазбек емессің ғой, ей сен ақылды, жақсы Қазбексің ғой сені, я. Бұл қазір үйге келеді, костюмін шешіп, шифонерді кесіп ашқан кезде. Қалай, а? Қоямыз мүмкін қорқытуды. Бұлай тұр. Сен бұлай тұр. Емен, оң жақтан келе жатты. Амен, сол жақтан келе жатты. Емен, бойымызын. Амен, бойымызын. Мен сен бір соқсам аспанға шын жүрберем. Амен, сен бір соқ күлкен басқан түсін жүрім. Жол бер. Сен бір. Сен бірді? Сен бір. Кел. No!
Сәлеметсіңдер ме, балалар? Саламатсыздар. Әй, бәрекелді. Отырыңдар. Ай! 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 Не боқ болды? Кнопка. Кнопка? Қойып-қойыпты. Кім қойды? Байгенжеев, тұр орныңнан. Ие? Бұл не масқара? Бұл не бассыздық? Жұрттың бәріне кнопка қойып, сенің не, ыстығың тасып жүр ме? Бұл арада ыстықтың не қатысы бар, ағай? Енді қатысы жоқ, сөйлеме болды. Айналайын-ау, одан да сабағыңды оқысаш. Сабағыңды оқысаш. Біз дегенің бала күнімізде ұстаздарды қалай сыйлайтын ем. Пақ шіркін. Ұқтың ба, Байгенжей? Түсіндім. Екінші ондай жаман қылықтарыңды көрсетуші болма. Жарай ма? Отыра ғой.